Tuwin tayo, agdayaw iti Diyos, kailangan nga dawatin tayo iti nananay, iti panakaam mo. Kaligit ti banbanag nga gapo sa dilangit. Tadigiti kapsat na papatag nga umay, gapo ti Espiritu, kada tayo, iti kapanpanunutan tayo. Tagapo, iti panagaramid tayo, kaligiti banbanag, anasayaat, saan laeng nga gapo, iti religion. No dikit gapo, itinapudno, apanagpamati tayo. Tayo iti kabsathaan lang nga bareng-bareng, tinna, ibagbaga, isasao, iti linaon, iti bibya, ket surutin tayo, digiti adda, anay surat, saan ket kadigiti banbanag, nga haan, anay surat. Tadigiti kabsat, tinna, ibagbaga, no kasano, tayo, amay salakan. Iti mabasa ito muna Korinto 15 iti 2. Ket gapo kenkwana may salakan kayo no ikutan nyo nga agnanayon iti sao nga ingkas kasabak kadak kayo. Malaksid no mamati kayo abareng-bareng. Tanong mamati tayo laeng kadigiti dadduma abareng-bareng laeng apanagi pataros ken kadigiti nainlubungan lang nga banag. Di kita kabsat haan nga iso, ito miso. No di ket gapo, iti panagramid tayo, gapo, iti sao tayo, gapo, iti panunot tayo, anakakunik sa dingato. Di kita kabsatin na ibagbaga, nga aramidin tayo, gapo, kadigito, itapno, may salakan tayo. Iti mabasa iti may kadwa, a Pedro 1, iti 20. Nga umuna nga amoy nyo daytoy nga uray anya padto iti surat awanti may dumduma iti panakapa itaros na. So kaliti kapsat hang kuma may dumduma no di ko digito tintayo basaen iti kay papanan na tapno mala tayo ti usto nga panagpamati. Iti nga isurat iti Episo 5 iti 15. Kita inyo nga rod asian nad no kasano iti panagnayo saan akasla nakunen no dikit kasla masirib. So di kita kapsatin na ibagbaga nga agsirib tayo hantay lang agdipindi kadigiti mga kasabakan tayo no dikit panunutin tayo kadigiti banbanag anasayaat ngayon tayo aramidin gapo itin tayo panagsao kas iti natimpla iti asin. So di kita kapsat iti mabasa ti Hebreo 10 iti 39 ngem awanan kami kadigijay agsunod ngagturong iti panakaisalakan iti kararwa. Tadi iti kapsat iso iti panangisakan tayo iti kararwa tayo gapo ti Espiritu tayo nagturong iti Diyos. Tadi kitoy na may panggap lang iti lasag, mabati metlaen ditoy alubong. Taginuna nga ron kadigiti daduma apaset iti surat nga naggapo tayo iti tapok, iti tapok agsubli metlaen kas iti kasigod na atapok. So di kita kapsat. Iso nga iti sirib may bagbagan iti dalan iti biag agpangato ket papanawan na iti tanem na iti baba. So daytoy iti bagbaga na at tanem ti baba daytoy alasag iso mabati ditoy. Nalakamot nga awaten tayo kapsat digitoy akay papanan na no intayo panunutin kadigiti banbanag anasaya at ngayon na ibagbaga kadigitoy alinaon kadigiti sorsorat. Iti Kolosas 3 iti 1 nga rod no napagungar kayo anay kuyog king Kristo sa puli nyo dagiti banbanag sa dingato iso ayan ni Kristo nga agtugtugaw iti makanawan iti Diyos. So di kita kapsatin na ibagbaga. So di kito iti tungpalen iti tao no matayen. So di kita tanay dapat nga rod na po Hesus Kristo jay nga po ket insagana na kadigiti adu apagyanan.
So di kita kapsat. So kadi kita kapsat ngayon na kay papaabot gapo iti Facebook online iti Bible study. Tapno maawatan nyo kadi kita akay papalan na anay lumeng manipo di pan nakabangon iti lubong. So di kita kapsat inapapatag nga inda sinagsagaba di kita napudno iti anak pamati. Katagamanak iti Diyos Ama ang manakabalin iti sa amin. Amen.